diweddara mewn cyfres o gynhyrchiadau o'r ardal dros y blynyddoedd, ac yn naturiol y gobaith ydy y bydd na fwy yn y dyfodol. Sir Edwards, cyn gorffen, unwaith eto heno, da ni ar drywydd yr actor Iwan Griffith. Yn olaf, y tro hylaw yng Nghynffon newyddion 9. Y cymal sy'n gyfalaw i'r ymdaith saff nosweithiol, o dir neb, ac adre yn ôl tua'r hafan gartrefol. Ac ar y lôn greulonaf, mae hwyl yr eitem olaf yn glo ar gydwybod glaf. Troi gwegil, at ei gilydd fel un daw'r ddau gyflwynydd. Rhannu'r wen sy'n torri'n rhydd ei gafal ar ddigofaint, yn wyneb ofn, baw a haint, nesgoddef dioddefaint. Rhwng murmur ei papurau, mae man ymddifan y ddain tywynu bwletinau normalrwydd, yn hyrwyddo cwsg ac yn rhydyllu'r co, yn solas ei nos wylio.